Seo éh Còig Criomagan muna rudan bhiodh eis bhios daoine dèanamh agus deisealachadh san Bhliadhna Ùire. Ag Còig, ag glánach hehin. Bhíoh daoine agus ha daoine háas ag glánach na tehin achcha gus Bhliadhna Ùire a háiseach a glán agus scibalta. Ha groch airson an cós taimí scibalta lá Bhliadhna Ùire. Well, chréid sin lána, ag céir I lúniúdach. Háis seo an na 9 sa seach, agus bí a háasta tachas in dú. Ba daoine chur éidean ára eis I léimisteach gan líne ire I a chiad lá gin Bhliadhna Ùire. Fuair. Uavasach fuair ag trí ciad chuairsneo first footing. Good tradition to be a chiad an nachgus a strain na bells art le faltarcha agus peace gúil neo máine nan live. Well, has sin íonsneo, agus ag ja féimi tú diachan na féach mus bí an teann Bhliadhna seachad. Ha bhíochtas an Bhliadhna Ùire na háiseachadh an na fíoch an na míoch. Cha bhí ag agus mu dheirich ag a hún. Gillian chulik, seo rút a bhís a tachart an na uiris agus an na áitichen ile. Bí bailích a cainechaig agus a dul bó haid go taid a cruinechaig rutan van neiche ar sa hat a dul. Well, Lana, apart Còig Criomagan sin, seo éh na gemichin gádach.